أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وعملا وفقها في الدين يا رب العالمين. اللهم علمنا التأويل وفهمنا معاني التنزيل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وفهمنا معاني التنزيل يا رب العالمين. Biz bugun kelgan darsimiz bo'lsa Al-Allama Al-Imam Al-Muhaqqiq Al-Mufassir Jalaluddin As-Suyuti rahimahulloh yozgan Tafsirul Jalalayn nomli tafsir kitobining Baqara surasining 135 oyatiga, ya'ni Alloh azza va jallaning va qalu kunu hudan aw nasara degan qavliga kelib to'xtagan edik. Bugun biz shu yerdan boshlaymiz. Alloh azza va jalla deydiki: A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahirrahmanirrahim. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. Bu ayet-i kerimenin kısaca tercümesi olsa, ular, yani Yahud ve Nasaralar, Yahudi bulunla yoki Nasara bulunla hidayet tapsila dedi. Yani Yahudila Yahudi bulunla hidayet tapsila dedi. Nasarala Nasara bulunla hidayet tapsila dedi. Ularga cevaben aytib qo'yingki, balki barliq batıl dinlardan haq dinga moyil bo'lgan holatdagi İbrahim alayhissalomning millati diniga ergishinglar, hidoyat topsizlar deb buni deb qo'ying. Va ma kana minal mushrikin. Halbuki İbrahim alayhissalom mushriklardan emas edi. Xo'sh, endi bu oyat kalimaning tushish sababi haqida musannif o'zining Lubabun Nuqul fi Asbabin Nuzul nomli kitobida deganki, 135 oyatning tushish sabablari Alloh taoloning va qalu kunu hudan degan qavlining oxirigacha Ibn Abi Hatam Saidning yo'lidan Ikramaning yo'lidan Ibn Abbos radhiyallohu anhudan rivoyat qilib chiqarganki, Ibn Abbos radhiyallohu anhu mundoq degan: Ibn Suriya payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga mundoq degan: Mal huda illa ma nahnu alayhi fattabi'na ya Muhammadu tahtadi. Hidoyat faqat biz tug'an, yani Yahud dini lam hidoyatdir. Unda olgandan ey Muhammed bizga ergashgin, hidoyat topsan dedi. Va qalatin nasara, nasaralamu shuni o'qishini payg'ambar sallallohu dedi. Fa anzalallahu fihim, Alloh azza va jalla ular haqida va qalu kunu hudan aw nasara tahtadu degan oyatni nozil qildi. Endi Madinadagi Yahudilar edi, Najrondagi Nasaralar edi. Har biri ilgirki oyatlardan chiqib o'tganidek, Yahudilar dedi, Nasaralar hech qanday bir dinning ustida emas, uni qilgani bir baka ish dedi. Nasaralar qopib, Yahudilar hech qanday bir dinning ustida emas, uni qilgani hammasi baka ish dedi. Demak, miyadimi endi shu oyatning ma'nosini ulab ketyapti. Yahudilar payg'ambar alayhisalom xitob qilib, sen Yahudi bo'l, Hidayet bizning qo'limizda, bizni biz turgan din hidayet to'g'ri to'g'ri dindir dedi. Nasara Peygamber Aleyhisselam dedi ki sen Nasara bol, hidayet bizning dinimizdir. Biz turgan turayotgan din hidayet to'g'ri yo'ldir deb shunday dedi. Ular javoban shu oyat nozil bo'lgan edi. Endi musannif rahimahullah bu ayet kerimenin tefsirinde dedi ki ve kalu kunu huden ev nasara tehtedu. Yani sizler Yahudi bulunla yoki Nasara bulunla hidayet tafsirler dedi degandiki ev kunu huden ev nasara degandiki ev littefsil. Yani tefsili ayırmak için iki fariqiniki gapini tefsili ayırmak uchundir. Yani anda cemlemek için emas. Yoki ixtiyor qilmoq, ya ani ya bani tanlamak uchun emas. Yani ya Yahudi bo'langlar ya Nasara bo'langlar. Chiqib ikkisini biz bo'lsanglar tafsili bu da ikkisini birini tanlamoqchi emas, taxyir uchun emas. Yani ev taxyir uchun emas, balki tafsil uchun. Yani Yahudilar ve kailul evvel Yahudul Medine. Birinci gap deguchi Medine'nin Yahudileri. Yani Medine Yahudileri nima dedi? Yani kalu kunu huden. Yahudiler Medine Yahudileri dedi ki kunu huden tehtedu dedi. Ve thani ikinci deguchi Nasara Necran. Necran'ın Nasaraları. O ne dedi? Kunu Nasara tehtedu dedi. Yahudiler Yahudi bulanlar hidayet tafsirler dedi. Nasaralar Nasara bulanlar hidayet tafsirler dedi. Yani dedik ev bir tahyir emas yani. Ya Yahudi olsanglar hidayet topganmisizlar, ya Nasara olsanglar hidayet topganmisizlar. Şu ikkisini birisi bulan demoqchi emas. Balki tafsil ayirish uchun. Yahudilarning gapi ayrim bu yerda, Nasaraning gapi ayrim, lekin ev kelimasi nihayat uslub, balag'at uslubi bilan qisqa holatda bizga ifodalab berdi shuni. Shu ma'nini qisqa shaklda ifodalab berdi. Yani kunu huden ve qalet yahudu kunu huden tehtedu ve qalet nasara kunu nasara tehtedu deb bir muncha gap bo'lguncha ve qalu kunu huden ev nasara tehtedu. Mana bir qisqa gap bilan bir muncha ma'ni bizga ifodalab berdi. Bu Qur'oni Karimning eng ilg'or uslublaridan biri. Alloh taolo ularga javob berish uchun Payg'ambar alayhisalomga buyurib deydiki, qul, ya'ni ularga shundoq deb qo'yingki, nimani dang, dang degan gapdan kimga dang degan gap chiqadi. Kimga dang, ya'ni shu mushu gapni degan qalu kunu hudan aw nasara degan Yahudi nasaralarga deb qo'yingki, bal millata Ibrohim hanifa degan bal balki Ibrohim millatiga degan nima demoqchi? Ya'ni nattabi'u. Ya'ni millata degan maf'ulun bih, buniki fe'lisi nada desa, fe'lisi mahzuf, ya'ni hamma öyle dalolat qilib turdi. İbrahim millatiga nima ish qilasiz? Desa, balki biz Yahud diniga ergashmaymiz, Nasra diniga ergashmaymiz, balki biz nima qilamiz? Nattabi'u millata Ibrohim. İbrahim millatiga degan İbrahimning diniga. Ya'ni hanifan degan hali kavnihi degan bo'ldi. İbrahim alayhissalomniki barliq botil dinlardan haq dinga moyil bo'lgan İbrahim diniga ergashimiz. Halun min İbrahim deb ataladi. Ya'ni hala kavnihi degan bo'ldi. Halun min İbrahim bo'lsa buni nima deb aytamiz? Ya'ni hala kavni İbrahim deb aytamiz. Mailan degan hanifanning ma'nosini bilsak, mailan anil adyani kulliha ila dinil qayyim. Ya'ni barliq botil dinlardan ila dinil qayyim degan to'g'ri bo'lgan, rus bo'lgan, rus dinga moyil bo'lgan. Anladın? Hech qanday nimaga botil dinlarga moyil, ko'nglim moyil bo'lib, o'zim egilmagan, ko'nglim moyil bo'lmagan. Faqat haq din ustida mustahkam turgan va qalbim haq dinga moyil bo'lgan İbrahim diniga ergishimizdan. Ve ma kana minel müşrikin. İbrahim Aleyhisselam müşrik emas edi. Demak cho'g'ni berdim va ta'lid bor so'zda. İbrahim Aleyhisselam müşrik emas edi degani, u Yahudilar İbrahim biz İbrahim millatida deb davransagan bilan, Nasrala biz İbrahim millatida deb davransagan bilan, Mekke'nin müşrikleri İbrahim Aleyhisselam degan bizning otimiz u, bizning buvimiz, biz hajni İbrahim Aleyhisselam degan bu chiqibmiz, o'qitimiz, o'qitimiz degani bilan İbrahim Aleyhisselam müşrik emas edi. Yahudilardek İbrahim Aleyhisselam Uzeyr ibnullah demaydi. Nasaralardek İsa ibnullah demaydi. Mesih ibnullah demaydi. Mekke'nin müşriklerdek butlarga ibodat qilmaydi. İbrahim Aleyhisselam degan eng tavhidda birinchi darajalik ulgu bo'lgan, butun mo'min musulmonlarniki ulgusi bo'lgan va bizni musulmon deb eng dastlab ism qo'yib atagan bizniki otamiz İbrahim aleyhissalatu vesselam'dır. O İbrahim aleyhisselam müşrik emas edi. Sizlar Yahudi bo'lsang hidoyat topsizlar, Nasara bo'lsang hidoyat topsizlar degili, hidoyat topadigan odam degan mushrik bo'lmasa hidoyat topgan bo'ladi. Andan mushrik bo'lmasa hidoyat topgan bo'ladi. İbrahim aleyhisselamga ergashimiz biz nima uchun? İbrahim aleyhisselam mushrik emas edi. Biz Yahudiyga ergashmaymiz, Yahudi mushriklarga, Nasaraga ergashmaymiz, Nasara mushriklarga. Arab mushriklardan bo'lgan butparastlarga ergashmaymiz. Chunki ular hammasi mushrik. Biz degan İbrahim aleyhisselamdek tevhidchi, yakki yegona bir Alloh ibodat qiladigan payg'ambar bo'lgan, tavhidning ulgusi bo'lgan zotga ergashimizdan deydi. Xo'sh. Allah Azze ve Celle bu ayet-i kerime deydi ki قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. Danglar ki ey müminler, danglar ki biz Allah'a iman ettik ve bizga tushirilgan kitob, ya'ni Qur'onga iymon etdik. Va İbrahim alayhissalomga tushirilgan, İsmail alayhissalomga, İshaq alayhissalomga, Yaqub alayhissalomga va Yaqub alayhissalomning payg'ambar avlodlariga tushirilgan kitoblarga iymon etdik. Va Musa alayhissalomga berilgan va İsa alayhissalomga berilgan, Musa alayhissalomga berilgan, ya'ni Tavrotga, İsa aleyhisselam'a berilgan, ya'ni İncil'ga iman ettik. Ve ma utiyen nebiyyune min rabbihim. Ve barliq peygamberlerge Perverdigari tarafidan berilgan cemi kitaplarga iman ettik. La nufarriqu beyne ahadin minhum. Ulardan hiç birinin arasını ayırıp koymayımız. Ve nahnu lehu muslimun. Biz onunla boysungucularımız dangla. Ey müminler, mujna dangla iman etgan bo'lsalar. Munda desanglar, sizlar kamil iman etgan bo'lasizlar deb Allah Taolo o'rgatyapti bizga iymon etishni. Va qul endi Musannif rahimahulloh deydiki, qulu. Musannif rahimahulloh deydiki, qulu. Yani danglar degan bu, danglar degan bu buyruq. Buyruq. Bu xitob siyg'isi. Ikkinchi shaxsga buyruq bo'ladi. Bundaq qiling degan. Bundaq qilaman degan, bundaq qilay degan birinchi shaxsga bo'lgan buyruq. Bundaq qiling degan ikkinchi shaxsga bo'lgan buyruq. Bundaq qilsin degan uchinchi shaxsga bo'lgan buyruq. Bu yerdagi qo'li ikkinchi shaxsga bo'lgan buyruq. Tamam, ikkinchi shaxs kim bu yerda? Buyurilayotgan buyurg'uchi kim desa, buyurg'uchi mu'minlardir. Ya'ni bu yerdagi bu buyruq kimga bo'lyotidi? Ya'ni mu'minlarga. Oyatning 5-dagi siyoqi bo'yicha Yahud Nasaraning gap bo'lib turgandan keyin Yahud Nasara bo'lyapti desa yo'q. Bu xitob mu'minlarga. Iymon etadigan odam degan iymon etishning yo'li mavu deb jimi mu'min bo'lmoqchi bo'lgan va mu'min bo'lganlarga Allah Teala xitob qilib bunday deyotidi. Amanna billahi va ma unzila ilayna. Biz avval qilib Allohga iymon etdik danglar. Va ma unzila ilayna, bizga tushirilgan kitobga iymon etdik. Ya'ni bo'lsa minal Qur'on. Qur'ondan iborat bizga tushirilgan kitobga iymon etdik danglar. Uni keyin va ma unzila ila İbrahim. İbrahim Aleyhisselam'a tushirilgan kitoblarga iymon etdik danglar. İbrahim Aleyhisselam'a tushirilgan, ya'ni min as-suhufil ashr. 10 sahifa. İbrahim Aleyhisselam'a 10 sahifa tushgan ekan. 10 dona sahifa. Va İsmail, İshaq, Yaqub Aleyhisselam'a tushgan. Vel asbat. Asbat degan avlod degan bo'ldi. Ya'ni bu yerdagi Yaqub alayhissalomning avlodlari tushgan. Bu yerdagi asbat degandan Yaqub alayhissalomning butun avlodlari murod emas. Yaqub alayhissalomning 12 o'g'li bor edi. Bu masalan Yaqub alayhissalomning o'g'li ichidan kim murod bu yerdan? Yusuf alayhissalom murod. Masalan Bani İsroilning payg'ambarlari hammasi murod. Bani İsroilning payg'ambarlari, ya'ni Yaqub alayhissalomning avlodlaridan kelgan Bani İsroilning payg'ambarlari hammasi shu o'shandan nima murod. Payg'ambarlar asbat degan nima? Asli asbat degan asli sabit degan gap qizning navrisi degan bo'ldi. Masalan, Hasan, Imom Hasan, Imom Husayn payg'ambar alayhissalomniki sabit, sabitayn, sabitayn deb ataladi. Nima sabitayn? Chunki Fatima Zuhro radhiyallohu anhaniki o'g'li bo'lganligi uchun, qizning bolasi odamga nisbatan nima deb ataladi? Sabit deb ataladi. Qiz tarafdan bo'lgan davrda. O'g'ilning bolasi chu Hafid deb ataladi. O'g'ilning o'g'li, o'g'ilning o'g'li nima Hafid. Qizning o'g'li Sabit. Keyin bu almashib Sabit desa Navra deganga nima bo'lib qolgan? Navra deganga ommalab qolgan. Sabit degan, asbat degan sabitning ko'plik shakli. Endi bu yerda Navra desa kim? Navra desa İbrahim Aleyhisselam'a nisbatan Navra Yaqub Aleyhisselam. İshaq Aleyhisselam'a nisbatan Navra Yusuf Aleyhisselam. Amma bu yerdagi asbatdan nima? Texim umumiy ma'no murod. Ya'ni avlodlar. Chunki Bani Isroildan payg'ambar bak ko'p kelgan. Bak ko'p kelgan. İshaq Aleyhisselamning avlodi, Yaqub Aleyhisselamning avlodidan bak ko'p payg'ambar kelgan. Shu Bani Isroil, Isroil degan Yaqub Aleyhisselamning ismi. Ya'ni Isroil o'g'illari degan bo'ldi. Shu 12 o'g'lidan har bir jamoat, bir qabila aymoq yerib chiqib, yomon qilib ketgan odamlar. Firavnniki Musa alayhissalom Firavnni qulluq qilgan vaqtida 600 ming, 700 mingga yaqin bor edi. Deydi, balki undan mejaq balkim. Vallohu alam uni soni o'chadiki. Endi mushularga nihoyat jiq payg'ambar kelgan Bani Isroildan. Bizga xabar kelgan payg'ambarlarmi kelgan? Bizga xabar kelmagan payg'ambarlarmi kelgan? Yahya alayhissalom, Zakariya alayhissalom, Yusha alayhissalom, İsa alayhissalom, Musa alayhissalom, Shuayb alayhissalom hammasi, Davud alayhissalom masalan, Sulaymon alayhissalom masalan, hammasi shu nimadan keyin kelgan payg'ambarlar, hammasi Yaqub alayhissalomning avlodlari. Hammasi. Endi mishadiki asbat dedima, bu yerdagi asbatdan avlod, avloddan tixi hamma avlod emas, ya'ni ma'lum avlodlar. Uli bo'lsa kim? Alloh taolo payg'ambarlik ato qilgan avlodlar muroddir. Ya'ni İsmail alayhissalom, Ishoq alayhissalom, Yaqub alayhissalom va Yaqub alayhissalomning payg'ambar avlodlariga nozil qilingan kitoblarga iymon etdik. Va ma utiya Musa. Endi bu yerda asli Musa alayhissalom bilan İsa alayhissalom nimaniki Yaqub alayhissalomning avlodlaridan. Avlodlaridan. Lekin buni nimishqa alohida keltirildi? Desa, chunki Mavloning fazli Musa alayhissalom bilan İsa alayhissalom boshqa payg'ambarlarga qaraganda nima? Ulul azm payg'ambarlar. Ulul azm payg'ambarlardan 5 payg'ambar bor. Birinchisi Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam. Ikkinchisi Nuh alayhissalatu vassalam. Uchinchisi İbrahim alayhissalom, to'rtinchisi Musa alayhissalom, beshinchisi İsa alayhissalatu vassalam. Shu 5 payg'ambar nima? Ulul azm, eng o'tkir irodalik payg'ambarlar, eng darajasi eng yuqori, ummat uchun da'vat qilish uchun eng jiq xizmat ko'rsatgan, eng jiq da'vat qilgan, islom uchun eng jiq xizmat ko'rsatgan payg'ambarlardir. Shu 5 payg'ambar. Shuning uchun bu ulul azm payg'ambarlar deydi. Shuning uchun alohida keltirishlik sabab nimani? Musa alayhissalom bilan İsa alayhissalomni alohida keltirishga sabab nima? Bularniki ulul azm payg'ambarligini, bundan deydi, buna atful xos alal am deydi. Atful xos alal am. Umumiy shaklda keltirib bo'lib, uni keyin xos keltirish, alohida keltirish nima uchun? Ma'lum bir foyda. U foyda bo'lsa, ya'ni Musa alayhissalom bilan İsa alayhissalom boshqa payg'ambarlarning darajasi yuqori ekanligini ko'rsatdi. Payg'ambarlarning darajasi hammamiz o'xshash emas. Qur'oni Karimda tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. U payg'ambarlarning ba'zilarini ba'zilaridan ortiq qildik deb aytadi Alloh taolo. Alloh taolo Musa alayhissalomga gap qildi. Masalan, İsa alayhissalomga Alloh taolo o'z ruhidan yaratdi, o'z ruhidan, ya'ni o'zniki dargohidan avatgan ruh bilan İsa alayhissalom yaratdi. Anda bilan Maryam alayhissalom ayat tegib yaralgan emas masalan. Shu demak, bu ikki payg'ambarniki darajasi boshqa payg'ambarlarga o'xshamaganligi uchun alohida tilga ilib nima keltirildi. Undan keyin emsi Nuh alayhissalom ul azm bo'lganda nima Nuh alayhissalom keltirilmadi desa, chunki Nuh alayhissalatu vassalam İbrahim alayhissalomni ilgari o'tgan payg'ambar. Nuh alayhissalom İbrahim alayhissalomni ilgari o'tgan. Hozirgi gap İbrahim alayhissalomning keyingi payg'ambarlarga kelyapti. Tushundingizmi? Undan keyin de anday ummushala qolamiz deb Alloh taolo uni umumiy holatga keltirdi. Va ma utiyan nabiyyuna min robbihim. Ya'ni Musa alayhissalom berilgan Tavratga, İsa alayhissalomga berilgan Injilga iymon etganlar va ma utiyan nabiyyuna min robbihim va ulardan ilgariki payg'ambarlar va keyingi va ma utiyan nabiyyun degan an-nabiyyun degan jimi payg'ambarlar. Cimi peygamberler, ulardan başka cimi peygamberler Perverdigar tarafından berilgen kitaplara iman ettik. Yani Adem Aleyhisselam zamanında tartib Peygamber Aleyhisselam bo'lgan cimi peygamberler, qanda peygamber olsun olsun şu peygamberlerge berilgen kitaplarga nima iman etdi. Aynı bir Nuh Aleyhisselam'ın gibi demiş ki dese Nuh Aleyhisselam'a osmondan kitob tushirilgan uchuq bir xabar kelganlik. Nuh Aleyhisselam kavmine 950 yil davet qildi. Allah Teala'ya ibadet qilishga. Lekin bir kitob tushganligi uchun bu mavzu nima haqida so'zlayotidi? Kitob tushirilgan payg'ambarlarning kitobiga iymon etamiz deyotidi. Payg'ambarlarga ham emas, balki payg'ambarlarga iymon etamiz, ya'ni kitob tushirilgan payg'ambarlarning kitobiga iymon etamiz deb. Chunki yahud nasoralar Qur'oni Karimda nima degan? Payg'ambar Muhammad o'zini o'zi to'qib oldi deb yolg'onlarni aytib, Tavrotdagi sifatlarni o'zgartirib payg'ambar alayhisalomniki Injildagi sifatlarni o'zgartirayotganligi uchun biz musulmon degan meniki g'ana emas deb turmaydi, balki Odam alayhissalom zamonidan tortib payg'ambar alayhissalom bo'lgan jimi samoviy kitoblarning hammasiga iymon aytadi. Yahud nasoralardek emas. Yahud nasoralar, yahudiylar bizniki Injil g'anam, bizning Tavrot g'anam kitob to'g'ri, qolgani xato desa, nasoralar bizning Injil g'anam to'g'ri, qolgani xato desa, bu haqiqiy iymon emas bu. Haqiqiy iymon degan Alloh taolo tarafidan tushgan kitobning hammasi nima? To'g'ri. Alloh taolo tarafidan tushgan qaysi kitob bo'lsa hammasi to'g'ri. O'zgartirilgandan boshqa hammasi. Ma u haqiqiy iymondir. Va ma utiyan nabiyyuna min rabbihim minal kutubi vel ayat. Ya'ni boshqa payg'ambarlar qanday osmondan samoviy kitob tushirgan bo'lsa, shu kitoblarning hammasiga iymon etdik danglar. La nufarriqu bayna ahadin minhum. Ularning ichidan hech bir kimning orasini ayirib qo'ymaymiz. Yani fenu'minu bi ba'din ve nekfuru bi ba'din kel yahudi ve nasara. Biz Yahud Nasara o'xshash ba'ziga iymon etib, ba'zi kofir qilishimiz yo'q. Ondan biz bo'lsak bütün Allah Teala tarafidan jimi payg'ambarlarga iymon etamiz va jimi payg'ambarlarga tushirilgan samoviy kitoblarga iymon etamiz. Va nahnu lahu muslimun. Biz u Allohga bo'ysunuvchimiz. Dinimizni, ibodatimizni, e'tiqodimizni bir Allohga xolis qilg'uchidirmiz. Dangla deb Alloh taolo mo'minlarga bunday buyuryotidi. Xo'sh. Allah azza va jalla bu oyat karimada deydiki: Fa in amanu bimisli ma amantum bihi faqad ihtadaw va in tawallaw fa innama hum fi shiqaqin fasayakfikahumulloh va huwas-sami'ul alim. Xo'sh. Endi agar ular sizlar iymon etganning o'xshishiga iymon etsa, ya'ni sizlar iymon etgan, yuqorisida iymon etgan, Allohga iymon etsa, payg'ambarligiga iymon etsa, payg'ambarlik tushgan kitobga iymon etsa, faqad ihtadav. Ular jazman hidoyat topgan bo'ladi. Va in tavallav, va ular agar fa innama, agar bular sizlar aytgan iymonning o'xshishini aytishdan yuz o'risa, fa innama hum fi shiqoq. Ular uch oshkora qarshilashgan bo'ladi. Adovatlashgan bo'ladi. Fasayakfikahumulloh. Sizga pat yaqinda Alloh ularning bu adovati, bu dushmanligiga Alloh taolo o'zi kifoya qiladi. Siz uchun ular Alloh taolo yetadi. Va huwas-samiul alim. U Alloh ularning qavillarini anglab turg'uchi, ularning qilgan ishlarini bilib turg'uchi zotdir. Xo'sh. Bu oyat karimaning tafsirida Musannif rahimahulloh deydiki: Fa in amanu, ya'ni amdi agar, nimadagi fa nima uchun? Amdi sizga bunda danglar dedik. Biz mo'minlarga xitob qilib bunda iymon aytinglar, Allohga iymon aytinglar. Allohga iymon aytdik, payg'ambar, jimi payg'ambarlarga va u tushirilgan kitoblarga iymon aytdik danglar. Fa in amanu, biz anda degandan keyin. Hamda miyadiki fa biz shundoq dedik, biz shunda degandan keyin agar iymon etsa deb, ya'ni demak bu xitob mo'minlikqa ham xos emas. Yuqorqi xitob mo'minlikqa ham nima xos emas. Mo'minlikqa ham desin, boshqa dedimiz emas. Butun payg'ambar alayhisalomning ummatiga xos xitob bu. Biz bundaq danglar iymon aytinglar dedik deydi. Fa. Fa shuni bildirdi bizga. Shunda dedik. Fa in amanu. Shuning orqasidan shu bizning buyruqimizning keynidilam shu sababdan bizning aytadiganimiz uchunlam ular in aman agar iymon etsa, ya'ni yahud nasrolar iymon etsa bimithli degandiki mithl ziyada. Bu yerda al ba'u zaid debdi, yana bu iborat xatolik ekan. Mithl ziyada. Yani bimithli ma amantum degani ya'ni bima amantum bihi. Ya'ni biz mu'minlarga buyurgan, mu'minlar biz sizlarni buyurib iymon etgan shu iymonning o'xshishiga degani ya'ni shu iymonga nima iymon etsa. Ya'ni ularmi o'xshash, misl ziyada deganimiz ma'nosi yo'q emas, ma'nosi bor. Lekin uning nimishqa ziyada deydi desa, uning o'xshishiga, ya'ni men Allohning o'xshishiga iymon etdim, payg'ambarning o'xshishiga iymon etdim deb men aytmoq demakchi. Demak to'g'ri, ya'ni sizlar iymon etganga o'xshash, buni iymon etsa degani bu demakchi. Sizlar iymon etganga o'xshash, buni shundoq ya'ni biz Allohga va Allohga iymon etdik, Allohniki tushirgan jimi kitoblarga iymon etdik, Allohning avatgan jimi payg'ambarlarga iymon etdik desa degan bo'ldi ma'nosi. Ya'ni sizlar iymon etganga o'xshash iymon etsa demakchi. Yoki balki ana Allohning o'xshishiga iymon etdik demakchi emas demakchi. Misl zayda demak demakchi o'g'ni. Biz Allohning o'xshishiga iymon etdik, kitobning o'xshishiga iymon etdik deb bilak miyasini Allohga o'xshash keltirib deganlik emas, balki ya'ni biz shu mu'minlar iymon etganga o'xshash bir Allohga, Allohga iymon etgan bir Allohning borligiga va birligiga iymon etdik. Payg'ambarlarga iymon etgan ya'ni payg'ambarlarniki barhaq Alloh taolo tarafidan avatilgan ekanligiga iymon etdik. Allohning kitoblariga iymon etdik, Alloh taoloning kitoblari haqiqatan osmondan, Alloh taoloning dirgohidan mu'minlarni, ya'ni maxluq bandalarni to'g'ri yo'lga hidoyat qilishni avatilgan kitob ekanligiga, rost kitob ekanligiga nima qildik? Iymon etdik degan bo'ldi. Ya'ni xuddi shunga o'xshash ularni iymon etsa, yahud nasoralarmi iymon etsa faqad ihtadav. Bular nima qilgan bo'ladi? Hidoyat topgan bo'ladi. Va in tavallav. Agar bular yuz o'rsa, ya'ni anil iymani bihi, ya'ni shu mu'minlar aytgan iymonga o'xshash iymon aytishdan bular nima qilsa? Yuz o'rsa fa innama hum fi shiqoq. Bular fi xilafin ma'akum degan bo'ldi. Fa innama hum fi xilaf degan bo'ldi. Ya'ni sizlar bilan uch oshkora qarshilashishda bo'lgan bo'ladi. Uch oshkora qarshilashishda. Xilof degan gap qarshilashish degan gap. Bu shiqoq degandiki uch xil ma'nosi bor aslida. Bir ma'nosi adovat. Uch oshkora adovatda bo'lgan bo'ladi degan bo'ldi. Yana bir ma'nosi xilof. Uch oshkora ixtilofda qarshilashda bo'lgan bo'ldi degan bo'ldi. Yana bir ma'nosi bo'lsa ozg'unlik, gumrohlik. Shiqoqning uch ma'nosi bor. Biri qarshilashish, aqlan qarshilashish. Yana biri adovat, o'chmanlashish, dushmanlashish. Yana biri ozg'unlik, gumrohlik degan ma'nosi bor. Uch xil ma'nosi bor. Uch xil ma'nosini iroda qilish mumkin. Ular sizlar bilan uch oshkora uchmanlashgan bo'ladi bir. Ikkinchi ma'nosini iroda qilsak, ular fishiqoq desa sizlar bilan uch oshkora qarshilashgan bo'ladi. Ikki. Uchinchi ma'nosi shu fishiqoq desa fi dalal degan bo'ladi. Ular agar sizlar iymon etgandek iymon etmasa nima qilgan bo'ladi? Ozg'unlikda, gumrohlikda bo'ladi. Har xil uch ma'no hammasi to'g'ri. Fasayakfikahumulloh. Alloh sizga pat arda siz uchun ularga kifoya qiladi. Ya'ni ya Muhammadu shiqoqam, ya'ni ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, Alloh taolo ularning shiqoq, ya'ni ularniki ozg'unlik, ularning sizga bo'lgan adovat, o'chmanligi, ularniki siz bilan qarshilashishiga Alloh taolo o'zi tetiydi. Va huva semiu, va Alloh ularning so'zlarini anglab turg'uchidir, al-alim, ularning ahvolini bilib turg'uchidir. Va qad kafahu iyyahum. Haqiqatan amaliyotda Alloh taolo ularga biqatli Qurayza Payg'ambar alayhissalom shundoq bir kifoya qildiki Alloh taolo shundoq bir yetarli bo'ldiki Qurayzani, Qurayza, Bani Qurayza degan yahudlarning hammasini o'ldirib o'tdi Alloh taolo. O'ldirishlar. Va Nafi Nadir, Bani Nadir degan yahudlarning hammasini Madinadan polib o'tishlar. Va darbil jizyati ularga Allohning seliq quyushi bilan Alloh taolo o'zi kifoya qildi. Fasayfikahumulloh degan oyat, ya'ni Bu oldin ala bir bishorat etdi payg'ambar. Ular siz iymon etgandek bu yahud nasaralar iymon etmasa siz sabr qilib turing. Ey dostum Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. İnşallah pat yakında onun netijesini bilamiz. Pat netijesini bilamiz dedi. Degandek buluğa Kureyze, Beni Kureyze öldürüldü keyin jangda. Hamma Allah Peygamber sallallahu öldürüp etti. Beni Nedir'in hammasi nima qilindi? Palı ötüldü. Medine palı ötüldü. Ular Allah'ın seliq quyuldi deydi. Xo'sh. Xo'sh, Allah azza va jalla deydiki: Sibghatalloh ve men ehsenu minallahi sibghah ve nahnu lehu abidun. Sibghatallah. Allah'ın diniga iman keltirdik dama. Beşteki amennaga Sibghatallah Allah'ın diniga iman ettik dama. Ve men ehsenu minallahi sibgha. Allah'tın mı? Din cihette Allah'tın mı yaxşırak? Kim ba? Din cihette Allah'tın mı? Dini yaxşırak kim ba? Hiç kim yok. Allah'ın dinidek yaxşı din hiç yok. Allah'tek yaxşı dini var hiç kim yok. Ve nahnu lehu abidun. Biz Allah'a ibadet kılgıçılarımız. Hoş. Hem bu sıbgatallah degan bu ayet kelimenin tefsiri kelsek sıbga sıbga degan nima degan gap? Aslida biz sıbga degan so'zniki tarkibini eshib chiqamiz. Sıbgatallah degan biz Allohning dini deb tafsir qildik. Bunun yana başka ma'nilari ham bor. Mufassirlar bu haqda nihoyatda ko'p ko'p ixtiloflashgan. Allohning dini deb ma'ni aytganlar bor. Sıbgatallohga Allohniki paklishi, tathirulloh, Allohning paklishi deb ma'ni aytganlar bor. Onun keynidan sıbgatallohga Allohniki bizning mo'min bandalarning vujudida yaratgan imani deb mu nima bor. Lekin Allohning dini, Allohning yaratgan bandaning vujudida yaratgan iymon degan ikkisi bir xil ma'ni. Ikkisi bir ma'ni ko'rsatadi. Tathirulloh degani Allohning poklashi degan ma'ni bo'lsa, bu shu oyatning tushish sababi bilan bog'lanishliq. Endi biz birdan-birdan kelaylik. Avval biz sibg'a degan so'zniki yildizini tekshiraylik. Sibg'a degan gap arab tilidagi sabag'a yasbug'u sabg'atan degan masdardan chiqqan. Ya'ni sabag'a degan gap bo'yidi degan gap. Xini bilan yoki bir rang bilan, ya'ni rang bilan kiyim kechaklarni bo'yaganda sabag'a deydi. Andan. Ya'ni rang bilan masalan kiyim kechakga asli raxt degan asli nima chiqadi rangi? Oq shaklda emas, balki bo'z shaklda chiqadi. Bo'z shaklda chiqadi. Ammo buni ustigachi degan ustikorlar nima qiladi avval? Oqatadi. Oqatib bo'lgandan keyin buni rang beradigan gap. Har xil rang, oq rang yoki qora rang, yeshil rang, ko'k rang degandek har xil ranglarda bo'yaydigan gap. Ammo bu ranglar bo'yalgandan keyin bu kiyim rangli kiyimga aylanadi. Mushadiki sabg'atan degan bo'yamoq degan bo'ldi. Rangni bo'yamoq. Ya'ni sibg'a deb kelsa, sibg'a. Sibg'a deb kelsa bo'yoq. Sibg'a degan kiyimda oshkor bo'lgan rang. Bo'yoqni nima deydi? Sibg'a deydi. Sabg'a desa bo'yamoq masdar, ism masdar. Endi buni bildik. Sibg'a degandiki bo'yoq ekanligini bildik. Sibg'atalloh degan Allohning bo'yishi ma'ni muvofiq kelamdi? Yo'q. Allah degan kiyimni rang bo'yab o'tiramdi? Endi bu nima degan gap desa, biz bu oyat karimani tushunish uchun bu oyat kalimaning tushish sababiga bino turib boqamiz. Yahudiylarning Ma'ul Ma'madiyya deb bir seriq ranglik bir suyi bor ekan Yahudiylarning. Qachon ulardan bir buvoq tug'ilsa, u bolasini akilib shu Ma'ul Ma'madiyya degan shu suvga bir chukirib, chumilib oladi ekan. Undan keyin nima deydi? Shu suvga cho'kirib olgan odamni endi bu haqiqiy Yahudi bo'ldi deydi ekan. Ya bu nima Yahudilar emas ekan buni qildig'i nima? Nasaralar, Nasaralar. Yahudilar emas, Nasaralar. Nasaralarniki Ma'al Ma'mudiyya deb bir dengiz daryodagi bir suv bor ekan, sariq suv. Shu ular avlodlarini, bola akilib shu suvga cho'kiradigan, kallasini besib cho'kirib, uni keyin shu suvni bir qatim cho'kirib olgan sariq suvda, sariq bo'ylab cho'kirib ilingan odam ularga haqiqiy nasara bo'ldi deydi. Endi xristian bo'ldi. Endi komil xristian bo'ldi deydi ekan. Shuning bilan buni mushunga qarata Alloh azza va jalla bu oyat nozil qilgan. Yani sibg'atalloh. Ya'ni u yahud nima u nasaralarniki u sariq suvga cho'kirab teshini bo'yab qo'yib ham jing musulmon bo'ldi deganda jing musulmon bo'lmaydi. Balki sibg'atalloh. Alloh taolaniki nimasi? Alloh taolaning dini. Alloh taolaning diniga kelgan odam, Alloh taolaning diniga iymon etgan odam musulmon bo'ladi demakchi. Nimaga? U nasaralarniki u sariq suyiga shu bir qatim sho'ng'ib chiqqan odam musulmon bo'lmaydi. Musulmon degan haq yo'lga kelgan bo'lmaydi. Haq yo'l topgan odam degan Allohning diniga ergashgan odam haq yo'l topgan bo'ldi degan bo'ldi ma'nosi. Bunda bog'lanishlik hamda. Bir. Uni keyinidan hamda bu sibg'atallohniki biz mana balog'at nuqtasidan ma'nosini aytamiz. Sibg'atalloh. Sibg'a degan gap demak bo'yoq ekanligini bildik. Alloh taologa nisbat berildi. Bu yerda bo'yoq degan o'zining ma'nosini nima qilolmaymiz, iroda qilolmaymiz. Andada buni biz cho'qim bu yerda bir ko'chma shakl bor ekan deymiz. Bu yerda bir o'qitish yo'li bor ekan deymiz. Bunda o'qitish yo'li bo'lganda agar buniki sibg'atalloh degandiki tashbihniki vositalari topilmasa, tashbihniki adatut tashbih, mushabbah mushabbah bih va nimani bilsa vajh shabah topilmasa, faqatla buningda mushabbah bih qana mushabbahun bih qana bo'lmaydi hozir. Demak bu tashbih emas ekan, bu istiora ekan. Tashbihdan nima bo'lgan? Bir daraja yuqori bo'lgan istiora ekan. Istiorada o'tgan darsimizda bitib qolgan. Istiora degan agar mushabbahun bih hazf qilinib, tashlanib, mushabbah qo'yilsa, bu nima deb ataladi? Istiora bil kinoya deb ataladi degan. Agar mushabbah tashlanib, mushabbahun bih qo'yilsa, bu yerga nima deb ataladi? Istiora tasrihiyya deb ataladi degan. Endi agar mushu nimani o'rniga yana musha qo'yilgan, ya mushabbah qo'yilsin yoki mushabbah qo'yilsin, musha qo'yilgan narsa ism, ismi jamit yoki ismi masdar bo'lib qolsa, bu asliya istiora tasrihiyya yoki istiora bil kinoya asliya deb ataladi degan. Agar mushada qo'yilgan o'sha o'rniga mushabbah yoki mushabbah bih qo'yilgan narsa ism yoki ism masdar bo'lmay, balki bo'lib qolsa ismi fa'il, ismi maf'ul, fi'l degandek, fi'l, fi'lning hukmi degan narsalar qolib qolsa, buni deb ataladi istiora tasrihiyya tabiiyya yoki istiora bil kinoya tabiiyya deb ataladi degan. Endi mishaga bundoq qaraydigan bo'lsak, sibg'a degan nima? Mushabbahun bihmi, mushabbahmi? Sibg'a degan mushabbahun bih. Chunki masalan agar man Zaydun Asadun desam, Zaydun degan nima? Mushabbah. Asadun degancho mushabbah bih. Zayd shirdur deb qo'ysam, Zayd degan shirga o'xshash degan gap ma'nosi, o'zi endi shir degan gap. Shir degan nima? Mushabbahun bih. Zayd degancho mushabbah. Ya'ni shirni Zaydga o'xshatildi. Shirni Zaydga o'xshatildi. Zayd o'xshag'uchi, shircho o'xshatilg'uchi. Miyada endi qaraydigan bo'lsak, sibg'a, sibg'ini nima o'xshatildi? Yoki dinga, yoki cho iymonga. Yoki dinga, din bilan iymon ikkisi biymanda. Yoki dinga o'xshatildi, yoki nimaga? Iymonga o'xshatildi. Endi biz o'xshash tarafi nima bo'ladi? Buni topishimiz kerak. Bo'yoq. Bo'yoq degan bilan iymonni o'xshashtirib qolsa, dinni o'xshashtirib qolsa, bir odam iymonni qabul qilib dindor bo'ldi, musulmon bo'ldi. Islom dinini qabul qilib musulmon bo'ldi, iymon etdi. Bunu o'xshash til bilan buyoqni kiyimni raqtdan birini buyuduq. O'xshash til qolsa desa, raqtdan birini biz oq raqtdan birini rasmiy yaxshi shaklda bo'yab qora qilgandan keyin bu qora ko'ylakdagi bu rangning ichimi qora, teshimi qora. Hamma yer vujudi, butunlay vujudiga bu rangning butunlay qismi hammaga shu qora rangni bo'lib ketadi, ichib ketadi. Hatto buni biz bir qancha qitim yusaqmi bu rang nima chiqib ketmaydi. Agar original endi haqiqiy bo'yalgan bo'lsa bu ja bo'lmay, haqiqiy paxta qilib jing bo'yalgan bo'lsa necha ming qitim yusam bu rang chiqib ketadi, chiqib ketmaydi. Qora qora turadi. Qora ko'ylak oqlab qolamdi bu yerda oqlab qolmaydi. Hozirgi mana ja yaqinda yo'l deb qo'ygan ja rangni qo'yganlar emas. Ma original jing bo'yagan chiqib ketmaydi hech qachon. Shu holatda turadi. Xuddi shuningdek. Demak biz ikki xil narsa paydo bo'ldi bu yerda. Rangda rang oshkor bo'ldi. Rang raqtiki rang oshkor bo'ldi biri, yana biri butun jismiga ayrilishib, nima chiqib ketmaydigan holatda ayrilishib ketdi. Ikki. Xuddi shunga o'xshash iymon. Iymon mo'minning qalbi, mo'minning vujudiga kirib, mo'min bilan ayrilishib ketgan vaqtida birinchi iymonning asarlari nima oshkor bo'ladi. Xuddi bir kiyimning rangi oshkor bo'lgandek, iymonning asarlari mo'minniki butun tashqi qiyofatlari, a'zolari oshkor bo'ladi. Mo'min bo'lgan odam nima ish qiladi? 5 vaqt namoz o'qiydi. Mo'min bo'lgan odam nima ish qiladi? Zakat beradi. Mo'min bo'lgan odam ro'za tutadi. Mo'min bo'lgan odam haj qiladi. Mo'min bo'lgan odam jihad qiladi. Mo'min bo'lgan odam shundoq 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 bo'lib islom dinining barliq amallarini, shu amal iymonni, iymonning shaqchalarini birini nima qiladi? Qiladi. Mau tashqi alomati. Xuddiki raq oqroq qoraga aylangandek, ondan solih amallar hammasi mo'minniki tashqi xorijida nima bo'ladi? Ifodalanadi. Endi ma yine bir o'xshashtirib nima dedik biz? Shu qora rang nimadan shu raqtdan ojab ketmaydi. Qancha qidim yusuma nima bo'lib ketsa ketsin, raqti yetilib ketsa ketadiki, rang chiqib ketmaydi dedik shundami? Xuddi shuningdek mo'min musulmon o'ltirilsa o'ltiriladi, ko'ydirilsa ko'ydiriladi, iymondan nima qilmaydi? Chiqmaydi. Haqiqiy mo'min musulmondan iymon nima qilmaydi? Ojimaydi. Iymon aynan mustahkam aralashib ketgan bo'ladi. Butkul vujudiga aralashgan bo'ladi. Xuddi buyoq raqqa aralashib ketgandek, iymon mo'minning butun vujudiga, haqiqiy mo'minning butun vujudiga nima qilgan bo'ladi? Aralashib ketgan bo'ladi. Ajratish mumkin emas. Mana. Mana bu shuningdek. O'xshash tarafi shundaqmi? Sibg'atalloh. Ya'ni Alloh taolo demakchi o'g'ini Alloh taoloning bandining vujudida yaratgan mo'min banda, haqiqiy mo'min bandining vujudida yaratgan dini iymon, iymon bu mo'min u nasoralarniki ma'al ma'madiyada bir siriq suv chugrab qaplam nima qo'ygan suyidan ming hassa yaxshi. Va man ahsanu minallohi sibg'a. Alloh taoloning insonning vujudida yaratgan ma u haqiqiy iymon, ma kuchli ma din haqiqiymi yoki bir suv chugrab qo'ygan ish haqiqiymi? Qasi jing tabiiyki Alloh taoloniki insonning vujudida yaratgan iymoni haqiqiydir. U suvga chugrab qo'ygan bilan bir odam musulmon bo'lmaydi. Suvga chugrab qo'ygan bilan bir odam kamolatga yetgan bo'lmaydi. Demak nasoralarning bu aqidasi intayin g'alati, xato demakchi. Tushundingizmi? Ma bu yangi ma daris, ma sibg'atalloh deganning ma'nosini demmaydigan odamlar nurg'un, tushunmaydigan odamlar. Nurg'un. Tushunish kerak buni. Musanib nima deydi bu yerda? Sibg'atalloh degan, ya'ni masdarun muakkidun. Ya'ni bu masdar muakkid, maf'ul mutlaq deb qo'yamiz buni sibg'a. Masdar muakkad, ya'ni kuchlantiradigan masdar. Ba'zi chog'da maf'ul mutlaqniki necha xil shakllari bor, buniki masdar muakkid degan shakli bor. Masdar muakkid deb bir shakl olganda bunga ma'ni aytilmaydi, faqat kuchlantirish uchun ishlatiladi. Ondan av shu oyatniki beshta bir oyatda shu ziminda hech bir shaklda buzuqchilik qilmanglar degandiki va la tusidu fil arzni oxiridagi oyatda mana shuni biz nima degan masdar muakkid degan. Xuddi bu sibg'atallohu masdar muakkid. Bu li amannahka, ya'ni qulu amanna shunda o'tadi. Qulu amanna, ya'ni sizlar biz iymon etdik, nimaga iymon etdik? Allohning sibg'atalloh, Allohning diniga iymon etdik danglar demaydi bu shu. Amanna, Allohning diniga iymon etdik danglar. Endi bu sibg'ata deb buniki masdar degan davomli zivar qiladi. Zimishqi zivar qiladi, buni zivar qilishniki sababi Bu masdarniki maf'ul mutlaqning oldida bir nima mahzub yo hazb qilingan yoki oshkora bo'lgan bir nimasi bo'ladi. Shuning fi'lisi bo'ladi. Shu o'ziniki jinsidan bo'lgan yoki ma'nidosh bo'lgan bir dona nimasi bo'ladi. Bir fi'li bo'ladi. Shu sababdan bu zivar qiladi masdar. Ya'ni va nasbuhu bi fi'lin muqaddarin. Buniki sibg'ata deb zivar qilishning sababi fi'l muqaddar, taqdir qilingan bir fi'lning sababi bilandir. Ya'ni u fi'l bo'lsa qaysidir? Yani sabag'anallohu sibg'atan degan bo'ldi. Sabag'anallohu sibg'atan. Yani Alloh taolo bizni o'zining dini bilan buyidi. O'zining dini bilan degan gap dinni ato qilish bilan, bizga iymon ato qilish bilan bizni buyidi. Ya'ni haqiqiy jing shaklda buyidi. Demak biz ichimizni iymon, techimizni iymon qilib qo'yyapti Alloh taolo demakchi. Endi vel muradu bu yerdagi murad haqiqiy ma'no murad qaysi desa, bu sibg'ata bilan bo'lgan murad nima? Dinuhullazi fataran nasa alayhi. Yani insonlarni shu din ustiga yaratgan dini murad. Nimish qilsa li zuhuri atharihi. Tayib. Demakchi uni bu yerdagi sibg'atadagi sibg'a bu nima? Istiora tasrihiyya deb atadi. Istiora tasrihiyya bu nimaga o'xshatilgan bu yerda diniga. Alloh taolo insonlarni yaratishdi, yaratgan din ustida. Fitrat dini, fitrat diniga o'xshatilgan. Demak bu Alloh taoloning insonlarni dastlab yaratgan bu fitrat dini, bu din, sog'lom bo'lgan bu din, asli bo'lgan bu din niki bu buyoq bilan o'xshashtirib qolsa desa, li zuhuri atharihi ala sahibihi kas-sibg'i fi thawbi. Xuddi kiyimda bo'yoq oshkor bo'lgandek, xuddi kiyimda bo'yoq oshkor bo'lgandek, bu kiyim nima, bu dinning egisiga, din iymon ikkisi bilmanda, dinning egisiga nima, dinning asiri oshkor bo'ladi. Xuddi kiyimda bo'yoq oshkor bo'lgandek, dinning egisiga dinning asiri oshkor bo'ladi, mushtarafni o'xshaydi. Yana birichi xuddi bo'yoq bilan kiyimdagi bo'yoq ajrab ketmagandek, chiqib ketmagandek, haqiqiy mo'minning vujudiga singib bo'lgan din, vujudiga singib bo'lgan iymon bo'lib ketmaydi, ajrab chiqib ketmaydi. Yani demak andazi kofir bo'lsa chiqib ketmaydi, kofir bo'lsa chiqib ketadi. Demak, haqiqiy mo'min degan nima? Kofir bo'lmaydi. Haqiqiy mo'min hargizmi Allohga osiy bo'lmaydi. Agar osiy bo'lib qolsa, tavba qilib Alloh taolodan yig'lab gunohini mag'firatini tilaydi. Gunoh masiyatdan kim iymondan chiqib ketmaydi. Shu Alloh taolo shirk bilan keltirmasa, iymon la ilaha illalloh degan so'zga inkorlam qilmasa, bu iymondan chiqib ketmaydi. Lekin shu iymon degan bunda haqiqiy qalbniki ikroniga kirib bo'lgan vaqtida nima qilinmaydi? Uni hech qanday bir narsa kuch, tashqi kuch buni iymonni chiqarib o'tolmaydi maxluqlar. Iymon degan shunday kuchli narsa. Shunga Xitoy kofirlar mo'min musulmonlar har qancha azob qilsin, durmushlab ketsin, inshaalloh hech nima qilolmaydi. Uyg'urning iymoni qalbida bo'ladi, qalbida bo'ladi. Inshaalloh biiznillah. Bizning Uyg'urlar ming necha, 1200 yil, 300 yildan tortib musulmon bo'lib kelgan xalq, uni Xitoy kofirlar har qancha sulayman, azoblayman, fitnaga tashlayman, iymondan ajrataman desam, inshaalloh iymondan ajratolmaydi. Iymon degan bunda kuchli narsa. Alloh taolo yaratgan eng kuchli narsa Alloh taoloning maxluqlarining ichidagi nima? Iymon. Xo'sh. Endi vaman ay vaman ahsanu minallohi sibg'a. Ya'ni sibg'atan degan tamyiz. Ya'ni Alloh, ya'ni sibg'a jihatda, ya'ni din jihatda, din jihatda, ayndaq mustahkam iymonni yaratish jihatda Alloh taolodan yaxshiroq mustahkam iymonni yaratadigan, Alloh taolodan yaxshiroq din bizga o'rlashtirib beradigan kim bor? Hech kim yo'q. Va nahnu lahu abidun. Biz shundoq dini eng yaxshi bo'lgan, bizni yaratib bergan iymoni va bizni uning ustida yaratgan fitrat dini eng yaxshi bo'lgan Allohga ibodat qiluvchilardirmiz deb shundoq danglar degan bo'ldi. Sibg'atalloh degan, ya'ni qulu amanna billah, ya'ni va qulu sibg'atalloh, biz Allohning diniga iymon etdik. Va qulu amanna sibg'atalloh. Allohning diniga iymon etdik danglar va Allohniki dinidanmi chiroyliroq qanday din bor? Hech qanday din yo'q. Allohdek yaxshi din o'ylashtirib turadigan kim bor? Hech kim yo'q. Va nahnu lahu abidun danglar. Endi tuvandiki bu oyatning nimasida tush sababi deydiki Musannif rahimahulloh. Avval bu oyatni o'qib bitaylik. قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. Alloh taolo deydiki, ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, sizga davolashib kelganlarga dangki, atuhajjunana fillah, biz bilan Alloh to'g'risida dovlaylashamsizlar, munozirlashamsizlar. Halbuki u Alloh bizning Robbimiz, sizlarning Robbinglar. Halbuki bizning qilgan amalimiz biz uchundir, sizlarning qilgan amalinglar sizlar uchundir. Va halbuki biz Allohga ixlos qilg'uchi, Allohga dinni xolis qilg'uchidirmiz. Ya'ni biz bilan dovlaylashamsizlar, biz bilan davolashamsizlar? Yo'q. Balki sizlarning ishinglar g'alat. Davoni biz qilsak bo'ladi degan bo'ldi. Oyatdagi davomi am taquluna inna Ibrohima va Ismoila va Ishoq va Yaquba val asbat kanu hudan aw nasara. Qul a antum a'lamu am illah va man azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah va ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Ya'ni am munqati'a, am munqati'a, am masalan istifhomning qanday bo'lganda am munqati bo'ladiganligini, qanday bo'lganda am muttasil bo'ladiganligini ilgari darsda tafsil so'zlab bergan. Shuni obdan asoslanib bo'ladi. Am taquluna degan, balki sizlar Alloh borisida davolashmaysizlar sizlar, balki nima deyapsizlar? Ibrohim, Ismoil, Ishoq, Yaqub va Yaqub alayhissalomning avlodlari bular hammasi yahudiy bo'lgan deyapsizlar sizlar. Ya'ni yahudiylar. Av nasara yoki nasara bo'lgan deyapsizlar. Nasara, nasaralar nima deyapsizlar? Ibrohim, Ismoil, Ishoq, Yaqub uni avlodlari hammasi nasara bo'lgan deyapti nasaralar. Yahudiylar yahudiy bo'lgan deyapti. Qul a antum a'lamu amillah? Ular deb qo'yingki, sizlar olimroqmi? Ularniki Yahudi yoki nasara yoki qanday din ekanligi sizlar olimroqmi? Sizlar bakrak bilamsizlar yoki Alloh bakrak yaxshi bilamdi? Tabiiyki Alloh yaxshi biladi. Chunki sizlar yo'q edinglar o chaqda. Alloh taolo avvalmi bor edi, keyinmi bor edi? Hammaning avvalmi bor, hammaning keyinmi bor? Hamma ish bo'lib turganda Alloh taolo hozir nozirdir. Ve men azlamu mimmen keteme şehadeten indehu minallah. Ya'ni o'zining qishida bor bo'lgan guvohlikni yushurgan odamdanmi zolimroq kim bor? O'zining qishida bor bo'lgan, o'zining qishida bor bo'lgan Alloh taolo tarafidan kelgan bir guvohlikni, bir hujjatni yushurgan odamdanmi zolimroq kim bor? Ve mallahu bighafilin amma ta'malun. Alloh sizlarning qilmishinglarni g'ofil emas maqama. Ya'ni bu oyat kalimaniki tafsir kelsak, Yahudiylar musulmonlarga mundoq dedi. Biz birinchi kitob ahli, ya'ni bizga Tavrat nozil bo'lgan, ya'ni biz Tavrat Injildan avval nozil bo'lgan, Qur'ondan avval nozil bo'lgan, biz birinchi kitob ahli. Va qiblatuna aqdam, bizning qiblamiz eng avval, ya'ni eng qadim. Ya'ni biz Baytul Muqaddas burun qibla. Va lam takunil anbiya min al-arab, arabdan payg'ambar kelib boqmagan. Ya'ni İbrahim Aleyhisselam'dan keyin faqat payg'ambar alayhissalom boshqa arabdan payg'ambar kelmagan. Uni burun Salih alayhissalom arabdan masalan, Hud, Ad qavmi deganimiz arab deganlar bor. Velau kana Muhammedun nabiyyan, agar Muhammed payg'ambar bo'lsa edi, lakana minna, albatta bizdan bo'lgan bo'ladi. Ya Yahudiylardan chiqqan bo'ladi. Nima ish qilganda bo'ldi ekan degan shunda degan vaqtida bu oyat nozil bo'ldi. Qul lahum, ularga dangki, atuhajjunana ay atukhasimunana, biz bilan davolashamsizlar. Fillah degan Alloh borisida, Alloh to'g'risida. Alloh to'g'risida davolashamsizlar. Ya'ni an istafa nabiyyan minal arab, ya'ni Alloh taolo arabdan payg'ambar tanlaganligiga e'tiroz bildirib davo ochib kelamsizlar. Va huwa rabbuna va rabbukum, Alloh bizning Robbimiz, sizlarning Robbinglar tursa, ya'ni falahu ay yastafi man yasha. Bizning Robbimiz, sizning bizning Robbimiz, sizning Robbinglar Alloh, Alloh tursa, Robbimiz tursa, Alloh taolo kimni xohlasa shuni o'zini shu, kimni xohlasa shuni payg'ambar qildi, biz unga uni xohlam, buni xohlam demaymiz. Va lana a'maluna, bizning qilgan amalimiz bizga tursa, sizning qilgan amalingiz, ya'ni bizning qilgan amalimiz biz uchun, ya'ni biz jazo mukofoti bizga tursa, sizning qilgan amalingiz jazo mukofoti sizlarga tursa, fala ya'bu, anda bo'lgandan fala yab'udu an yakuna fi a'malina ma nastahiqu bihi al-ikram, anda bo'lgandan bizning amallarimizda ikromga tegish loyiq bo'lib qolgan ishlar bo'lib qolishi mumkin. Xoslam yahud nasaralarg'inam yaxshilikqa, payg'ambarlikka musharraf bo'ladigan, arablar musharraf bo'lmaydigan ish yo'q. Hamma odamning qilgan amali o'ziga, jazo mukofoti o'ziga. Agar bizmi yaxshi amal qilsak, bizga yaxshi mukofot bor. Bizning yaxshi mukofot bor. Hozir sizlarga qarab bo'lmaydi ish. Va nahnu lahu mukhlisun. Yana bir uni ustiga biz Allohga ixlos qiluvchi tursak. Ya'ni biz dinni, amalni faqat bir Alloh qilam qiladigan tursak, sizlar emas. Sizlar Allohga dinni xolis qilmayyotsizlar. Kitobni o'zgartiryapsizlar, o'zingning nafsi uchun qilyapsizlar ishlarni. Allohga shirk etyapsizlar. Fa nahnu avla bil istifa. Unda bo'lgandan tanlanishga payg'ambarlikka tanlanishga biz avlaroq. Haq dinga tanlanishga biz avlaroq. Dang. Bu vel hamzatu lil inkar. Bu yerdagi hamza inkor uchun. Ya'ni davolashamsizlar desa, yo'q, sizlar Alloh borasida davolasizlar. Alloh borasida, Alloh to'g'risida davolasizlar. Alloh haqida davo ochmayyotsizlar. Alloh haqida davlayishyotmayyotsizlar. Balki sizlar o'zinglarning nafsanglar uchun qilyapsizlar. Balki sizlar yolg'on bo'xtonlar uchun qilyapsizlar. Bu dunyodagi mansablaringlarniki kelishi uchun nima qilyapsizlar? Yani balki oxirdagi balkida bunda uchun qilyapsizlar deyotidi. Vel jumalu salasu ahval. Uchinchisi hol, uch jumla. Am bu am munqati'a, ya'ni ma'nosi bal, balki sizlar taquluna bunda deyapsizlar. Bal ataquluna, balki sizlar munda deyapsizlar, balki sizlar munda deyapsizlar. İbrahim, İsmail, İshaq, Yaqub uni avlodlari hammasi Yahudi bo'lgan. Shunga biz Yahudi bo'lsak o'tu yoki İbrahim, İsmail, İshaq, Yaqub uni avlodlari hammasi Nasara bo'lgan. Shunga biz Nasara dini haq, biz payg'ambar Nasara dini kelsa deb munda deyapsizlar. Munda deyapsizlar. Qul lahum, ular deb qo'yangki, antum a'lamu amillah. Sizlar olimmi yoki Alloh taolo olimmi? Sizlar olimroqmi, Alloh taolo olimmi? Ya'ni Alloh taolo tabiiyki Alloh taolo olim. Alloh taolo olim. İbrahim Aleyhisselam'ın payg'ambarlarning qanday dinda ekanligini Xudo eng obdan bilguchidir. Eng yaxshi bilguchidir. Chunki vaqat barra vaqat barra barra minhuma. Chunki Alloh taolo bu Yahudiylik va Nasariylikdan İbrahim Aleyhisselam'ın o'zining qavli bilan nima qildi? Pokladi. Buni chiqargoh deb oqladi. Nima deb oqladi? Ma kana İbrahimu yahudiyen ve la nasraniyen deb oqladi Alloh taolo. İbrahim Aleyhisselam Yahudi emas edi, Nasara emas edi. Vel mezkuruna ma'ahu tabi'un la. Abi yuqoridagi İbrahim Aleyhisselam'ın İsmail, İshak, Yaqub ve onun avlodlari hammasi İbrahim Aleyhisselam'a tava. İbrahim Aleyhisselam Nasara olmasa, İbrahim Aleyhisselam Yahudi olmasa, avlodlari nima? Yahudi emas. U payg'ambarlar. İbrahim Aleyhisselam Nasara olmasa, u payg'ambar avlodlari nima emas? Nasara emas. Balki hammasi millatan hanifiyen nima? Barliq botil dindan burilib haq tarafga moyil bo'lgan haq dinda edi. İslam dinida edi. Ve men azlamu mimmen ketem. Ya'ni kishilardan o'zining qishida bu Alloh taolo tarafidan bo'lgan o'zining qishidagi Alloh taolo tarafidan bo'lgan o'zining qishidagi guvohlikni yushugan odamdanmi zolimroq kim bor? Undan zolim hech kim yo'q. Ya'ni ular bo'lsa yahudiylar. Yahudiylar Tavratdagi Alloh taoloning guvohligini yushudi. U bo'lsa İbrahim alayhissalom bergan. İbrahim alayhissalom hanifi edi degan guvohligini yushudi. Payg'ambar alayhissalomdagi sifatlarini yushudi. Hammani yushib o'zgartirib etdi. Ve mallahu biğafilin amma ta'malun. Allah Teala sizlarning qilmishinglardan g'ofil emasdir. Bu bo'lsa ularga tahdiddir. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat ve lekum ma kasabtum ve la tus'aluna amma kanu ya'malun. Yani bu ayet keriminiki ma'nosi ilgirki safhada o'tgan o'xshash. Ya'ni nima qitim takror qildi nimishqa? Bir oyatni o'xshash oyat ikki qatim takror qilish nimani ko'rsatadi? Ya'ni ba'zi chaqda bu muqtadal hol qarasak bu Yahudilarninki döt, galvan, kalva, hamoqat, tushunilmaydigan aqlsiz haq ekanligini ko'rsatadi. Ayni olgandan keyin shuni takror takror deydigan gap. Belgili unutmasa gapni takror takror qaytadigan gap, toki tushunguncha. Tilka ummatun qad halat. U o'tab ketib bo'lgan bir ummatdir ular. Ulug'a nima kasb qilgan bo'lsa, nima amal qilgan bo'lsa jazo mukofoti ulug'a. Va lakum ma kasabtum. Sizlar nima ish qilgan bo'lsangiz jazo mukofoti sizlarga. To'xtamay u İbrahim u millat dedi. İbrahim bu millat dedi deb İbrahimning gapini deb qo'yib, sizlar o'zingni İbrahim o'zingni gapini tortib, o'zingni yo'ldan ezib ketgan bilan u gapini oqmaydi. Qiyomat kuni İbrahim alayhissalomdan so'rmaydi Xudoyim u gapni. Sizlardan so'raydi. Sizlar olsanglar o'zingniga, sizlarni biz sizlarni jazo tortamiz. Ve la tusaluna amma kanu ya'malun. Sizlar ularning qilgan ishidan nima savol so'roq tortilmaysizlar. Farzand bitta taqdir agar biz anda İbrahim alayhissalom Yahudi bo'lib ketgan deb farz qilganda mumkin emas. Farz qilgan taqdirdami sizlar bir xato ezib ketgan odamga agashsanglar, agashsanglar. Siz agashguchi sizdan so'raymiz, nima ish agashding deb sizdan so'raymiz. U nima ish ozding deb uni ozg'inni o'zidan so'raymiz. Siz agashsanglar, sen nimaga agashding deb sendan so'raymiz. Anladın? Shunga har bir odamni Alloh taolo aqlni yaratgandan keyin, haqiqatni tunaydigan qalbni yaratgandan keyin haqiqatga ergishish kerak. Har bir odamning savoli O'zidan so'raladi. Deb Alloh azza va jalla mana yahudiylarga mushundoq raddiyalarni berib, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni oqlab, haq dinning haq din ekanligini va shunday iymon etish kerakligini hammalarga da'vat etdi. Va axiru da'vana elhamdülillahi robbil alamin. Mana Alloh taologa fazli, Alloh taoloning fazli, marhamati bilan saq bir para tugagan bo'ldi. Alloh taolodan yana bundan keyin qolgan 29 parani hammani inshaalloh o'qib tugatgili nisib qilishini va o'qigan har bir oyatlarimizga amal qilgili nisib qilishini tilaymiz. Va axiru da'vana elhamdülillahi robbil alamin.